Buffer zone Singda political solution ama Puraktriba Phaoba Lanba Yakhiroi Haina Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF na PHONGDORAKLI ITLF ki maikedi thadorok cherol amada makata na hai Maitai Furuki Mioi Singna Chorchampur District Changbagi Ayaba Laitri Pamdaba Thodok Toktana Bagidamak Buffer zone gi Kangron Ngakadabani ITLF na Phongkiba Mi Phonggi Matung Inna Lakliba Megi Tang Ahum the Wall of Remembrance Separation Day Pangthokna Bagidamak Thorang Taure ITLF ki Women's Wing na fund khongatpagi thabak tawgani amadi miyamgi apamba fangna bagidamak mari leinaba singnasu angamba thakta hotnafam thoi hainasu cherola sida makhatari